i'n neud mince pies bob Nadolig. Mae'n traddodiad yn y teulu. Mam yn neud nhw bob blwyddyn, popeth cartref ers o'n i'n fach da. A, wel, bydde Nadolig yn wahanol iawn heb mince pies cartref, gweud y gwir. Ni'n mynd i ddechrau neud y pastry gyntaf da. Custard sugar i ddechrau. A wedyn 150 gram o fenyn. Lot o gymysgu mynd i fod yn hyn. O, na chi ddan nhw. Mewn un darn na ni. A wedyn, bydd eisiau blawd plaen ar gyfer y pastry. Hydlo'r blawd wedyn mewn i'r gymysgedd. A cymysgu unwaith to. Na ni, mae bron a bod yn barod. Mae angen diferyn bach o ddŵr i chwynegu eto fe to i wneud yn ddigon glyb i ddal i siap. Bydd angen i hwnna fynd i'r oergell i oeri tyma bach yn rhyw 20 munud bach cyn mynd i'r cam nesaf. Mlaen i'r cam nesaf da, mae eisiau gwneud y ceiad ar gyfer rhain nawr. Mae modd wneud pastry unwaith to ar gyfer y ceiad, ond wi am wneud rhywbeth bach yn wahanol trwy hyn, sef y mayonnaise topping. Mae fel bisged. Wedyn, o ran hwnnw, wi'n mynd i ddechrau gyda menyn. Lle mae'r menyn? A wedyn at hwnna, wi'n mynd i chwynegu chydig o siwgr eisi. Mae eisiau blawd codi ar gyfer hwn wedyn. A wedyn mae eisiau llwyed fach o blawd corn wedyn, a cymysgu unwaith to. Wel nawr te, mae profi yn y blasu. Ti'n barod gallu? Coni off, mae'n edrych yn fendigedig. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Hyfryd. Fendigedig. Dolyg llawer iawn i chi gyd. Dolyg llawer.